Long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Karbi Anglong cheraikom nang ma? Karbi Anglong cheraikom nang ma? Cheraikom nang! Hey, cheraikom nang ma? Sixth Schedule joktanglo ma? Sixth Schedule ingtangtanglo ma? Lapuan pavang jana. Ala ke dotang aso pu aphrang vang. De, de, de. De, oh. Ready de. Nangli ladak labangso ahem kangsam along pini an ke chiklo jon ko-an nang dak nang? Chiklo ejon ra pini an ke ni 12 lo. Dak hem kangsam along kedo. Hem kangsam pu ta arlo phang-okpik he. Anta labangso la chiklo ra ni 12 angbong pen nangli koson lo ladak kedo kesung kadokave lahai pen? Neli isi abang ke ning oi-e he. Athema neli aphrang pen kachesik tang do. Kachesong lo pulotangte dak hem kangsam ke nanglevekpo. Mane chini lor si keklem lo lake. Athema khei aphan kachesong lo pulotangte kethu kanem ui keduk kesung ke phovekpo lake. Ta phovekpo pusitame khei jok nangpo aphansi klembom dambomlo lapen dak ta nangleroklo lapen dak nangkele arni pen ta neli manghubomve. Athema chechini mo nesi ke dak nanglepo abang ke. Lasi choklo to khei apharman pen neli rat apharman, mo ephrang ekai apharman lapu-an dak keklem long porar apharman kachesong long abang ke neli ke kopai lo, ningsi karong lo neli ke. Lahelo neli pu ke. Lapen laso along ongdung arat atum nangliphan nangchingtung pu abirta abang ke inut pen inut atum lapu rong arlo seta arjulong, dukan along ingdam pu setame nangli lam si chethan. Jo lapuson lasi rat atum ke nangliphan la-an nangchingtung lo, nangli rat aphan koson lo ke? Neli abinong hedi, kaphere kathirik pu thangta ave. Neliphan nangnep chek pensi mekri kebuji kachiruji pu abang ke neli asap ta ave. Muthe halaso arni nangkenep arni ta neli mekri kebu abang ke neli ke emethang amonit aphan kachetheklong pen. Hala neliphan nangkachinghondun hala ketheklong pensi neli mekri kebu. Neli ning karong laso apot abang ke, laso amekri abang ke. Lasi non tame nangli kachingtung alam nangkarju pen neli mekri tebok hera asonsi non ta dolo he. Lasi ahokpet abang ke neli chingtungpiklo. Neli tame arlo dokok tame ning karkar kaike tame komantusi kachingki longpo ma, mantusi neli lam kethan longpo ma, la loksi neli kanghonglo. Lasi pini arni an abang ke dak an nangbar longthotlo lapen lam pini pen than long pamepo si ning thelo lapen dak jail arlo neli isi kacharli long pame abang hedi, mane apor abang. Apor ador abang hedi, hong dotik abang aso apor chini. Tame arlo dolo putangte o neli ta klem kelang, hala ta pechun chelang pu abang ke hadak arlo dote chechinipo. Lasi labang chechini pamelo non hong nangbar phot pen abang ke neli abang ke keklem abang ke pasik muchotpo pusi neli asonsi matha. Keklem nang ason dopik lang. Nangliphan Karbi hamphang along lapuson kachethang do ho, nangli jongsi hem kangsam pen joklo, phatek pen joklo pulotangte BJP along kachepa-okdunjuji pu alamthe klanglo, laso aputhak ko-an ahok ke? Oh, hala alam abang halatum kamatha ta hedi. Thang abele kamatha kali, athema aphrang aphrang ejang tang to dunlap ti mati. Lasi Karbi asar alamthe do. Lang kejang tang atum ke langbung lang ta kaphere pu he. Laso apotlo abinong ke. Lasi neliphan ta dunjui nangpo kaphere lo he. Hala aning arlo nangchinghonlo ai nani nana dunjui nangpo. Lasi labang ke non pini arni dak joklo. Pini kopi akeng kam si kachejori ma theklong phitpo ke. Neli alam pen thak than thelo he. Alam pen thak thelo. Lasi neli kopi akeng kam si kachejor ma lake theklong phrongpo. Daksi hala rat atum abang ke answer abang ke chelong lokpo. Nangliphan nangkepanep abang CEM Tuliram Ronghang ahat do pu nangli hala kejang ahut nangli kaningje pon laso aputhak ko-an ahok ke lo? Alangli ke dolo. Lapen arlo arlo pupu abirta abang ke alangli tele kelong kali mati, nelitum ta long mati. Dak mane ne nangcherapdun atum aphan alangli pini kipu lahai ta ilitum chinidun mati. Muthe pini personal alam jongjong alam pen pi aphan si chejongreji ma puchot. Lapen ako neliphan dak phatek nangkebeng abang ke alangli jongjong na, neliphan nangkelang ne pen nangkebeng abang ke ali ave. Athema neli ta alangliphan jongjong le kelang ne kali mati. Alangliphan kopisi pu nangkok. Athema kachari kachalon along chokche chotlang. Laso ateng le dambom pute itum virdetji pu aphansi klemlo mati. Kevirlo putangte neli tele kevir kali. Ba itum arat tele kevir kali. Mo alangli ta, alanglitum ahem pen ta aso sut na virpo. Athema khei si kevir ke. Khei alongsi dolo alanglitum ta. Lasi laso kachesong ke alanglitum apharman ta lo pu chechini nangpo kente. Tame alang labang chechinidetlo. Lasi jongjong alam pen ilitum abang ke dak det longri arlo laso kachejong, laso kachepu abang ke lake ington nangpo. Det longri kachari alam aphuthak konane kechokche kele dolang pute chejong nangpo. Halaso alam si itum matha chot nang. Lasi halapu election ahut alangli gari paluchok lapen kaprek kaprek a-candidate atum gari palulongdet pen alam hala kejongdun pensi alangli aning arlo chibikokji pu abangke lake nangnelo. Akehai Tuliram Ronghang ta laso apot abang aning arlo pen chipaprai nangpo. Alangliphan jongjong kelang un-e le neli kejongdun kali. Muthe aron ke kadokave ta chingbar kre nangji pu aphansi neli pudun chot ke mati. Ante Karbi Anglong solangdo arat atum aphan nangli komantu tong jok ima pusi nangchonghong prong si dolo Karbi Anglong solangdo arat. Laso Karbi Anglong solangdo arat aphan nangli kopi a-message pi pen non neli jok alo pen neli keklem nangji ason dolang pu alam than pon nangli. Neli the puji abangke di, hala isi atomo do ho. Atomo kali isi kepangbar dam he. Thek an phule. La thek an phule ke milur la patot bor ke menme ke di. Oh, thekso milur patot bor ke men, laso an aphu menme. Lasi ilitum kehang ke Hemprek ke thedung. Sixth Schedule pangtang nangji puta thedung. Lasi lahai pe chuni putangte ining arlo me akar thedung nangji. Akar-i thedung nangji. Lasi mepchok, mepchok abang chokchelo, kachesong abangke kaiketa me ke lake tongkring nangpo ke, thengme theng nangpo ke.